No tšau! Tere tulemast tagasi Raagatallu, mis tundub nagu peale igavikku, kui me ei ole siin näinud teiega nii öelda. Et kus me siis pooleli jäime, me käisime metsas Asso puhkuse viimasel nädalal, ehk siis üleelmise nädala alguses. Issi on tööl! Ja nüüd ongi siis teist nädalat Asso on tööl. Meil oli jaanipäev vahepeal, aga see oli juba selle nädala vahetusel. Igatahes, eelmine nädal läks Asso siis tööle. Ta on nüüd uues kohas ja töötab Viljandis. Nii et see toob igasuguseid toredad asju kaasa endaga, ehk siis meie jaoks selle, et Asso läheb hiljem tööle ja tuleb varem tagasi kui varem. Ehk siis me näeme teda ka hommikuti. Ja õhtud on pikemad, suvel on niigi õhtud pikad. Aga nüüd, kui ta tuleb varem koju, siis on eriti tore, et jõuame veel siin miskit teha, mitte ainult hakata juba unerituaalidega pihta. Igatahes, mis siis veel? Jaanipäev. Jaanipäeval me midagi jaanipäevalikku eriti ei teinud sel aastal. Meil siin küla jaanitult ka ei olnud, et eelmine aasta, ma ei tea, kas te mäletate, meil oli siin üle põllu külaseltsiga pärimuslik jaanituli, selline pidu, saime esimest korda kõige tuttavaks siin. Aga sel aastal midagi ei toimunud ja meie siin ka midagi ei korraldanud, et eelmine aasta käisid meil ka sõbrad siin külas ja aga nüüd meil see jaanilõke, mis meil seal on püsti pandud alusel, tulealusel, on endiselt seal. Mingit tuld me ei teinud, siin on ju selline suvi. Ma arvan, et kõigile jääb meelde see 2023 suvi nagu üks kuiv suvi. Ja meil siin maal on ka see... Nüüd siis tuleb selline tuul, jah? Kas te kuulete mind üldse? Aga võt, jaanipäeval siis, me käisime jaanipäeva eelsel õhtul, 22. juunil käisime korra Lääne-Virumaal endises kodukandis Tapa lähedal siis sõpradega hängimas, grillimas. See oli hästi mõnus, et me tahtsimegi, et kui kuskile lähme, siis lähme niimoodi vaikselt, kus saab juttu rääkida sõpradega ja mingit tralli ei tee, et meil ikkagi Mooni ja Leenu ja ei ole vaja hullu panna. Et ei ole selleks nagu energiata tahtmist. Ja siis käisimegi seal ja jaani õhtud olime kodus, mõnus pikk nädala vahetus ju. Ja olemegi siin kodus kuumas olnud. Tõesti selline tunne nagu see
kuumus oleks kestnud juba nii kaua. Vahepeal meie rõõmuks muidugi tuleb ikka vihma ka. Nii et kuigi see kõik hakkas siin juba kõrbema, muru ju igal pool nagu krõbev, valus käia lausa palju elu, aga muru on siin, jah. Aga vihma on ikka ka tulnud, eile tuli sellist vihma, uskumatu. See oli ikka, ma pole üle pika aja midagi sellist näinud, et lihtsalt kallas. Nägin vist mingid videosid ka netist, et Tallinnas või kuskil oli lausa teed ujutasid. Ja. Aga mis siis veel on toimunud kesade pesa elus? No meil Moonike on nüüd, sai 18 juuni 2-6. Nüüd on siis 2,5 kuune umbes. Ai, kui jalg sureb ära. Ja meie beebielu siis on muutunud palju rahulikumaks. Et kui esimene kuu poolteist me rääkisime, et ta on selline kuidagi tundub palju nõudlikum beebi, et vajab meie tähelepanu palju rohkem. Leinu ära seda ära võtta, see kukub sealt alla muidu. Siis nüüd ta on täpselt nagu Leinu oli, väga rahulik beebi, magab üli hästi. Talle ainult ei meeldi selles asendis olla, võtta karima peale äkki. Jukku. Aga ta on jah üks väga rahulik ja mõnus beebi ja suhtleb ja naeratab ja oled auto juures seal, jah? Ja tõesti selline täielik ideaalne suveelu on meil siin. Nii hea saab lihtsalt uksest välja astuda, kui tahame õues käimine. Varasemalt ikkagi kolmandal korrusel korteris elades. See on ikka täitsa teine lugu, et õue minemine seal oli nagu, et tegid plaani, et okei, kraban oma kõik asjad kaasa, ronid sealt treppist alla, lähed kuskile eemale, otsid mingi koha endale, pole ka nagu seda kohta, aga siin lihtsalt veranda uks on lahti, kärpsid lendavad küll sisse, aga kõik see käib kaasa siin sellele elule, et mõnus suvi on meil. Ainu Leinu. Leinu käib ka siin palja elu ja tšau sinna teistele. Üks omamoodi tore asi selle kuumuse ja kuivuse juures on see, et kui ma mäletan eelmisel aastal, kui me siia kolisime, siis selle mai ja juuni jooksul oli neid muru niitmisi assol niimoodi, et ta jõudis ühe ringi ära teha ja pidi juba järgmisega alustama, ehk siis ta kogu aeg niitis. Ja see tundus nagu lõputu. Aga sellel aastal, terve selle mai juuni jooksul, on praegu ta alles teisel ringil, et see üks ring kõik vajalik ära niita, see on ikkagi mitme päeva töö selles mõttes, et natuke ühel päeval, natuke teisel päeval, siis kui nagu vaba aega seda on, et siin murutraktoriga sõidab ringi. No vaata, milline nunnu! Monka panka! Kes see on? Mooni! Mooni! Aga see on ka Mooni ju! See on Mooni! Kes on Mooni? Mooni Tita. See on Mooni Tita või? Aga kes tema on? Tita. See kõik on väga segadussaav. Igatahes Leenu on viimased mõned päevad seda nukku igale poole kaasa võinud ja ta kutsub teda teiseks Mooniks. See on väga armas. Ja ma ei tea, kas ma sellest rääkisin, aga nüüd on ametlikult lasteaeda avaldus sisse viidud. Nii et 1. septembrist on Leenu siis lasteaias kirjas. Ja augustist hakkame harjutama, et lähme koos Leinu ja Mooniga sinna ja kõigepealt hängime õues teiste lastega. Ja kui kiiresti nad kasvavad, nii orgaaniliselt on liikunud see kõik. Selles mõttes on mul sellele hea meel, et me kuidagi ei pressi lasteaeda varem, kui meil oleks nagu tunne, et see on õige hetk meie jaoks. Vaid nüüd päriselt tundub, et ta on nii valmis selleks seda, ootaks seda ja see ei lähe meie jaoks raskelt, sest et ta on päriselt valmis ja meie olen valmis ja mina eelkõige, sest et ma arvan, et ma olen see kõige suurem see, kellel on siin need,
tea , ma ei oska seda nagu sõnastada nagu attachment issues , kuidas see eesti keeles on . et ühesõnaga , ma ei taha eriti oma lastest eemal olla . see on see mure ja rõõm . Need viimased klipid olid mõnes mõttes natuke petlikud ka , et kuidas meil siin argipäevad on , et päris raske ongi praegu filmida oma tavaelu üles , sest noh , avalikult ülespanemiseks . et nii palav on , et mul üldiselt ei ole midagi seljas , et mul ülakehal peab midagi imetamise pärast olema . ja enne ma panin teie jaoks nagu kleidikese ja peapaelakese ja kõik , aga ma juba kiskusin , et kõik sellest ära ja ma olen täitsa porgand paljas . sest milleks kanda riideid , kui juba ilma riieteta olen ma higine . mis sa tahad ? traktoriga sõita . traktoriga sõita ? Lähme siis , võtame aidast . ma jällegi ei tea , kas ma olen teile näidanud , kui armsad matkarajakesed meile Assa siia männikusse tegi , et alguses tundusid need naljakad , aga tegelikult me kasutame neid päris palju vankriga jalutamiseks ja varjus siin ringiratast käia . Assa tegi just juurde ka siia neid , et alguses tegi mingisugused teed , aga siis vaatas , et oh , siit võiks ka igasugused ristmikud , väikesed teed siin , et niimoodi nagu ei paistagi , aga tegelikult on siin uhke matkarada . vaatad sinna ? vaatad sinna ? näete , siin paistab üks ristmik . saad minna sinna , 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 sinna . võiks endal ka mingi golfikäru olla . selle üle oleme saanud ka õnnelikud olla siin selle kuumuse ajal , et kunagi ehitati maju , talusid ikka õigesti , et õues on tappev kuumus , aga toas on nii mõnus jahe , et kui kurb , et igal pool uutes majades üle maailma , üle Eesti on niimoodi , et aknad on seinte suurused , päike kummutab toa kuumaks , siis elatakse konditsioneeri all ja milline kulu ja ma ei mõtle rahalist kulu , vaid just keskkonna ja energia . sain just aru , kui irooniline see on , et räägib mina üleni klaasist seintega ruumis , aga see veranda on juurdeehitus , et see , ma mõtlesin pigem nagu seda tuba eluruume , et seal on jahe . et siin tegelikult läheb päeva peale sooja ilmaga ikkagi soojaks . ja talvel külmaks , ei ole soojustatud ega midagi . noor ema oma beebiga .
meil on nüüd nii mõnus hommikurutiin, et nagu ma mainisin, siis Asso läheb hiljem tööle, ehk siis umbes 7.20 ta sõidab ära. Ehk siis ta jõuab ärgata, toimetama hakata, siis ärkab juba Leenu, siis nad koos toimetavad. Ja siis mina ja Mooni veel pikutame, seal suhtleme. Siis ma tõusen ka püsti, Asso läheb tööle. Me Leenuga hakkame hommikusööki sööma. Vaikselt siin mõnneme niimoodi ja siis hakkame Mooniga tegelema ja teeme igasugused oma rutiinid ära. Ja see on hästi mõnus, et see on nii veider, et paljude jaoks on normaalne, et hommikuti nähakse üksteist elukaaslasega, aga Asso on aastaid niimoodi tööle läinud hästi vara, et mina alles magan. Mooni hakkas nutma, Leenu kohe tuli ruttu vaatama. No, lähme laseme kutsud õue. Oota. Mine! Mis õdi õlli teevad seal? Pulla onnikus. No, nad peavad lihtsalt seal mulla onnikus pikutama. Esi! Ei tule! Kiikama läheb. Kiikama. Siis, kui ma üksinda jään, kõikjal vaid tuimust ja ükskõiksust näen, näib, et ei hooli maailm sellest, kui kellelgi kurb on ja külm. Päev nagu öögi on hall, päikest ei näegi siit pilvede all. Tuul rebib puude pealt rüüd. See on siin. Kus sa said selle? Soe! Soe! Mis? Mis sa ütlesid? Mis see on? Killi sätsrihak. Trennimat. Mis see on? Trennimat. Trennimat, jah. Sõbrad mu kallid teid igatsen nüüd. Igatsen naeru ja heledat meelt, torkeid, mis haiget ei tee. Ammuseid laule ja lustakad keelt, meile vaid selge on see. Võtsin just Leenu pealt puugi, ma pole elus nii väikest puuki näinud. Ja kui te küsite, mis meie puukidega teeme, siis me paneme nad tikuga põlema. No nii. Pidjama selga. Mis sa tahad? Ta tuttu juba minna vähe. Mina ka tuttu. Emme ka kool. Mis sa tahad? Metsa emme ka kool. Tahad minna. Oi, mis ilus liblikas. Kus sa läksid? Kus
sa läksid? Kas sa tahab mu peale tulla või? Ta oli mingi thank you. Oh. Trepi juurde. Paneme siia. No. Tahad emmega koos tõttu minna? Kuhu sa tahad minna, tüttu? Metsa. Metsa. Lähme metsa, tüttu. Tšekime veel. Tundub, et magab. Uskumatu. Minu mitte uskumatu, aga lihtsalt tšekvõtta. Meie igatas viskame riided sellest. Nii palav on. Ja siis hakkame mõnu ülema. Mõnja. Lapsed tutuvad. Jälle. Homme on laupäev ja meie lähme kogu perega pulma. Nii tore, me oleme Assoga küll väga kaua koos olnud, aga me tegelikult ei ole käinud eriti pulmades, sest ju keegi ei abiellu. Et ma fotograafina olen käinud palju, aga külalistena just. Ja ma siin valin riideid, ega mul väga valikuid ei ole. Ma ei ole selles mõõdus, mis ma olin enne rasedust, nii et ega mul väga riieta valikut ei ole ja ma ei ole selline ka, kes läheb ostma. Noh, sobib. Ta ei ole küll tegu moe poolest midagi huvitavat, aga see värv mul toimib. Kuigi mu juuksed ei ole ka praegu väga head, aga ma lähen homme juuksurisse, läheme Monika Rakveresse. Ma üritan korra või kaks aastas käia värvida oma välja kasvu. Et ma oleksin Leenu värvi rohkem ja hallikam. No tšau! No tšau! Mul just tuli pähe, et ma ei saa seda kleiti panna, sest kuidas ma imetan sellega. See ei käi kuidagi, ma peaks seda seljast ära võtma. Tule talle! Oi, ole meeldile! Ma saan lõpuks nüüd tänu sellele soojale päiksele taas riidest mähkmed Moonile jalga, et täna eile siin meil ei olnud ühtegi sellepärast, et mõned päevad tagasi täpselt, kui ma pesin ära ja tõin kuivama selle rea siin, siis nad kuivasid küll ära, aga ma ei võtnud neid siit nöörit ära, sest et kes see vitsib kohe võtta. Ja siis sedas vihma, siis seda selle vihma, nad olid läbi märjas, ma ei saanud neid võtta, nad pidid jälle kuivama ja toas juba teised said kasutatud ja läksid pessu ja need ka ei kuiva seal toas nii hästi ja siis... aga nüüd on korras hea sõnaga. Kükü! Me ei saa ühelt kui nüüd ise peitu, nii emme siin loeb. Ei ole peitu! Üks... Kaks, äksa, kümme, tulen! Kus Leenu on peidus? Kus Leenu on peidus? Siin! Ja rullime ka siin. Rullime siin Eduga. Oi, oi, oi! Tule siia! Igatsen naeru ja heledat meelt. Torkeid, mis haiget ei tee. Ammuseid laule ja lustakad keel. Oh, teate, kui lahe kokkusatumus mul täna oli. Täna hommikul me tegelikult ei käi niimoodi viimasel ajal hommikuti Leenuga õues, et ma olen Moniga toas ja siis Leenuga toas. Aga täna me tulime siia õue, Leenu tahtis kiikumas, mis on okei, tules kiikumas. Ma mõtlesin, okei, ma teen trenni ka siis õues. Ja sõnaga,
ma mõtlesin, et ma filmin temast selle kiikumise video niimoodi, et ma jooksen ümber kiigu ja siis ta kiigub ja see on selline äge video. Ja ma tegin selle ära ja siis ma läksin tuppa ja mõtlesin, et ma otsin üles mul eelmisest suvest, minu arust oli ka selline tore video samasugune. Ja ma otsisin seda suve algusest ja siis ma avastasin, et see on täpselt samal kuupäeval, tänasel kuupäeval, aga aasta tagasi tehtud. Et täna on 30. juuni 2023 ja see eelmine video oli tehtud 30. juuni 2022. Ja kus juures kellaajaliselt ka, eelmine aasta oli tehtud hommikul 9.22 ja täna ma tegin hommikul 8.22 selle klipi. Nii et mis värk sellega on, kas on mingid universumi mustrid või on minu aju kell lihtsalt mingi nii rütmis, mingis kindlas rütmis, et ta mõtles, et nii aasta möödas teie jälle see video. Noo, laps tahab ennast kõhuli keerata või? No keera. Tänane päev venib täiega. See on vist sellepärast, et Leenu läks nii vara magama ja see lõunauni tundub nagu peaks kell rohkem olema, kui kell on alles 3. Aga selles ei ole midagi halba, mõnes mõttes. Et muidugi tahaks, et Asa tuleks juba koju, aga meil on ka väga tore päev. Mulle tundub, et hakkab vihmale kisuma. Kisuma. Seega oleks õige ju need pesud ära korjata sealt pesumäärilt. Jep. Ja mul on reaalselt kõik asjad väljas, mingi vanker ja see telk. Koerad ka tuppa, sest kes neid mudaseid käppasid tahab, eks? Oih, koka ka! Mis sina puhud põhja tuli, ida tuuli, eruteled, ida tuuli, eruteled kagu tuuli, karuteled kagu tuuli, karuteled lõunat tuuli, eruteled lõunat tuuli, eruteled edel tuuli, eruteled. No võt, selline toru siis. Aga ma mõtlesin, et jäämegi siia ilma teieta nüüd vastat ootama ja no pole midagi teha, ma alguses naersin, et Asso selle traktori talle ostis, aga see on kõige nunnum asja üldse lihtsalt, kuidas selle kõik sõidab. Mis see teed siin? Sin.